Ndifowunelwa ngumnganam ngoku ngabo-4 ekundifowuneleni kwakhe uphambene uligeza ngumsindo. Mna hayibo kwenzeka ntoni? Ebesanduqala i-relationship ke uNkabi, i-relationship yakhe is still new to the market. Mna ndiyambuza, mani kwenzeka ntoni waqhatha kangaka? Asingule ntombazana. Mna hayibo i-relationship yenu intsha nje kwenzeke ntoni? Uthi yena, le ntombazana zange ndayibona mna ifakele, koko ndayibona ne-short hair nemirobhozo ijola nam ngoku ithi mandithumele imali yenwele, ndithi hayi bhuti, ithi mandithumele imali yeento zogcoba. Ndithi kuye, bawo mphe imali yogcoba, mphe imali entloko umntana, qha uba uyayifuna and ubunayo. Heyi andinayo. Ndithi uzawuthi awunayo ngoku unayo. Azange ndambona efakele, noba awuzange wambona efakele kodwa mphe. Ibalulekile loo nto. Abantu ngoosisi bayaphiwa imali. Nditsho phaa kuye ndithi nam ndingenamntu nje ndizishumane ndalibala kukwala ukuphisa ngemali, kanti umntu ongumama uyayiphiwa imali. Ndathi uma ndisithi ndivula amehlo simomondiya sam sabe simkile. So ndithi kuye, don't do the same mistake I did.